Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Патшалӑх гранчӗ ҫӗнӗ цехсем уҫма пулӑшать. Кунта хатӗрлекен ҫимӗҫе Патӑрьелсем ҫитес ҫул тутанма пуҫлӗҫ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, выльӑх-чӗрлӗх пурне те шута илеҫҫӗ. Микроҫырав ҫурла уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пырать. Шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр-и? Ятарлӑ комисси ҫакна тӗрӗслеме кашни кун ҫула тухать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсене кӑҫал республикӑри 54 шкулта пурнӑҫламалла. Ҫакна ирттерме тӗрлӗ хыснаран пӗр миллиард та 300 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ шкулсен йышне Шӑмӑршӑри тата Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗлӳ ҫурчӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫсем мӗнлерех шайра пулнине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вара ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене тишкернинчен пуҫланчӗ. Олег Николаев соя ҫитӗнтерекен хуҫалӑха тата пуласлӑхра ҫурма фабрикат хатӗрлеме палӑртакан кооператива ҫитсе килчӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи «Победа» хуҫалӑхра тӗш тырӑсемсӗр пуҫне ҫу паракан тата техника культурисене ҫитӗнтерес енӗпе тимлеҫҫӗ. Соя уйне пӗр эрнере пуҫтарса илме палӑртаҫҫӗ шӑмӑршӑсем. Тухӑҫлӑ культурӑсем, мӗнле каламалла ӗнтӗ, ну, пӑхса тӑма вӗсене кӑштах мӗнлерех, йывӑртарах, вӑхӑтра веҫ тоже тырӑ ҫинче те этот вӑхӑтлӑ ӗҫсене туса пымалла ӗнтӗ. Хакӗ енчен вот пире килӗшерех парать. Паянхи куна хӗвел ҫаврӑнӑш килограмм, этот, килограмм пуҫне 30 тенкӗ параҫҫӗ, а сойӑна 40 тенкӗ параҫҫӗ. Хӗвел ҫаврӑмӑшне Хусана этот турттаратпӑр, а сойӑна Улянскине. Шӑмӑршӑри вӑтам шкулти тӗп юсав ӗҫӗсене ҫурла уйӑхӗн ҫурринче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр чӳречесемпе ҫивӗччине ылмаштарнӑ пулсан, кӑҫал тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн шкул тулашне ҫӗнетеҫҫӗ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче 717 вӗренекен парта хушшине ларӗ кунта. Малтанлӑха икӗ сменӑпа шкулӑн ҫӗнӗ корпусӗнче вӗренме тивӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем те ҫакна ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Шкулпа юнашар вырнаҫнӑ спорт лапамне ҫурлан 22-мӗшӗнче тӗпрен юсаса ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Тренажерсем те, чупмалли ҫулсем те пулӗҫ кунта. Ҫапла уҫӑ сывлӑшра кашниех сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Эпир кӑҫал ҫамрӑксен кӑмӑлне шута илсе Шӑмӑрш ҫыннисемпе калаҫса шкул ҫумне тӑвас терӗмӗр ҫак стадион. Вӑл, вӑл пулать ӗнтӗ искусственный покрытие пулать, самый современный. Унта ачасем футбол вылӗҫ. Кӑнтӑрла школьниксем урокра физкультура урокӗнче ирттерӗҫ, а каҫ кӳлӗм ҫамрӑксем футбола вылӗҫ, спортпа заниматься тӑвӗҫ. Шӑмӑршӑ салинчи Советски урамне ҫӗнетес енӗпе те тимлеҫҫӗ. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ регион проекчӗпе килӗшӳллӗн культура ҫурчӗпе юнашар сцена, кунтах фонтан вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӗҫлеме планлаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри шкул ҫумӗнче 120 вырӑнлӑх хушма ҫурт валли тӗрлӗ хыснаран 115 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тӗп ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Шӑнкӑртамри пӗрремӗш шкула тӗпрен ҫӗнетме кӑҫал 69 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, палӑртнин 35 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне ӗҫсене вӗҫлеме палӑртнӑ. Унччен 345 вӗренекен иккӗмӗш сменӑпа Шӑнкӑртамри Феизов ячӗллӗ вӑтам шкула ҫӳрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫак пуҫланӑ ӗҫсене паха туса пӗтересси, ачасене валли пачах та урӑхла ҫӗнӗ евӗр, ҫӗнӗ содержаниллӗ шкулсем туса парасси, ҫак шкулта учительсем валли те ӗҫ условийӗсене лайӑхлатса парасси. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле вара пирӗн ҫак вӗрентӳ среди ылмашӑнса ачасем пӗлӳ шайӗ те ӳстӗр тесе ӗнтӗ тӑрӑшни. Патӑрьелти «Батырь» ял хуҫалӑх кооперативӗнче сысна пусса ашне тирпейлеме, унран ҫурма фабрикат хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ку тӗллевпе патӑрьелсем патшалӑх гранчӗ те ҫӗнсе илнӗ. Субсиди укҫипе пӗлтӗр талӑкне 100 пуҫ сысна пусма май паракан цех тума пуҫланӑ. Халӗ вӑл тулли вӑйпа ӗҫлесе кайма хатӗр. Ҫакӑн пек цехсем, ман шутпа, татах та пулма пултарӗҫ Чӑваш Республикинче. Вӗсем пулсассӑн, паллах, эпир экологи хӑрушсӑрлӑхне те тата ытти самантсене те пурнӑҫа кӗртсе пыма пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне мана савӑнтарать ҫак предпринимательсем, ҫак цеха уҫакан предпринимательсен шухӑшӗсем тата малалла пур. Ку вӗсен бизнес-планӗн пӗрремӗш этапӗ кӑна. Килес ҫулах е тепӗр ҫул вӗсем юнашар тепӗр цех тӑвасшӑн. Ҫак тепӗр цехӗ ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ енлӗ полуфабрикатсем тӑвӗ. Ҫапла хамӑр тӑрӑхра хатӗрлекен аш-пӑшран хатӗрленӗ ҫимӗҫе ҫитес ҫултан тутанса пӑхма май килӗ. Вӗсене вара вӗрентӳ учрежденийӗсене те ҫитерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Ҫуллахи кун хӗлӗпе тӑрантать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Паян пур районта та вырма пырать. Хальлӗхе 160 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ҫакӑ ӗҫе кӗртмелли лаптӑкӑн ҫурри ытларах шутланать. Паянлӑха 140 000 тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Патӑрьел, Елчӗк, Канаш районӗсенче кӑтарту пысӑк, вӑтӑршар пин тонна ытла тыр-пул ҫапса илнӗ. Ҫӗмӗрлесен кӑтартӑвӗ вара чи пӗчӗкки – 4 000 тонна яхӑн ҫеҫ. Кӑҫалхи тӗш тырӑ тухӑҫӗ савӑнтармасть. Вӑтамран гектартан 21 центнера яхӑн ҫеҫ тухать. Улатӑрсен кӑтартӑвӗ пысӑк – 24 центнер ытла. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрлесен кӑтартӑвӗ 15 кӑна. Уй-хирте кунсерен вӑтамран 500 ытла комбайн ӗҫлет. Ку пӗлтӗрхинчен 100 карап ытларах. Ҫӗр ӗҫченӗн ҫӗрулми кӑларса та ӗлкӗрмелле. Хальлӗхе 424 тонна пухса илнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрпа Куславккасемпе Елчӗксем тимлеҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен пысӑкрах, гектартан 235 центнер тухать. Кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлесси те кал-кал пырать. Кӑҫал иртнӗ ҫултипе танлаштарсан ӑна ытларах хатӗрленӗ. Канашсем, Пӑрачкавсем, Улатӑрсем ку енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кирлин 60 процентне пурнӑҫланӑ та. Куславккара тата Ҫӗрпӳ районӗнче кӗрхисене акма пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртатпӑр. Сасӑлав 3 куна пырать. Чылай суйлав участокӗ пӗлӳ ҫурчӗсенче вырнаҫнӑ. Вуншар шкулта тӗплӗ юсав ирттернипе кӑҫал хӑш-пӗр участоксене урӑх вырӑна йӗркелӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикинче шкулсене ҫӗнетес программа туллин пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен тӗплӗ юсав вӗҫленмелле. Ҫапах та пуринче те мар. Хӑш-пӗр пӗлӳ ҫурчӗсенче, сӑмахран, контрактпа килӗшӳллӗн юсав ӗҫӗсем иккӗмӗш чӗрӗкченех пыраҫҫӗ. Эппин, авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 19-мӗшӗсенче кунта сасӑлама май пулмӗ. Тӗп суйлав комиссийӗ районти администраци пуҫлӑхӗсемпе пӗрле ҫак шкулсене тӗплӗн тӗрӗслет. Хӑш-пӗр суйлав вырнаҫнӑ участоксене эпир куҫарма шутларӑмӑр. Тӗслӗхрен, Шупашкарти 31-мӗш шкулти участока эпир Никольский ячӗллӗ профессиональнӑй колледжне куҫаратпӑр. Вурнарти Пӑртас ялӗнчи шкула, шкулта вырнаҫнӑ участока куҫарӑпӑр, ҫав ялтах вырнаҫнӑ культура ҫуртне. Тӗп суйлав комиссийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗрен йӗркеленӗ суйлав участокӗсенче те сасӑлава уҫҫӑн, саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме пур май та пулӗ. Вӗсене сӑнав хатӗрӗсемпе те тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Вадим Муравьев, Павел Ритков. Ялтан яла, ҫуртран ҫурта. Раҫҫейре ял хуҫалӑх микроҫыравӗ пуҫланнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн вӑл 5 ҫулта пӗрре иртет. Ҫыруҫӑсем республикӑри килти хушма хуҫалӑхсене ҫитсе ҫӗнӗ кӑтартусем илеҫҫӗ. Кӗрӗр-кӗрӗр. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакан Лидия Кузьминан килти хушма хуҫалӑхӗ самай пысӑк. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫитӗнтерет вӑл. 14 чӗпӗ, пӗр автан тата пыл хурчӗсем тытать. Ахаль чухне тӑвансемпе, кӳршӗ-аршӑпа калаҫнӑ вӑхӑтра ҫак хисепсене пӗрре те асӑнмасть кинемей. Паян вара ҫырав ирттерекенсене хуҫалӑхӑн пурлӑхне пӗтӗмпех пӗлтермелле. Йӗрки ҫапла. Пӗлтӗр ӗнтӗ кӗркунне эпир нумайтарах ҫырла, виктори лартрӑмӑр ӗнтӗ чылайтарах. Ачасене те ҫиттӗр тесе, хамӑр тӑвансене те ҫиттӗр тесе. А так типе танлаштарсан нумаях улшӑнусем ҫук. Улмуҫҫисем малтан мӗнле пулса ҫавӑн пекех. Ҫӗрулми, кишӗр, хӑяр. Микроҫырав ӗнтӗ кирлӗ тесе шутлап ӗнтӗ эп ӑна. Тӗнчере Раҫҫейӗпе ӗнтӗ пӗлсе тӑрмалла ӗнтӗ статистика уйрӑмӗсен. Ялта 5 ҫулта выльӑх-чӗрлӗх усракансен йышӗ чакнине те пытармасть кил хуҫи. Халӗ эпир те ватӑлатпӑр, самана та урӑхларах пек туйӑнать, палӑртать вӑл. Ҫак тата ытти улшӑну микроҫырав кӑтартӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗнче те курӑнӗҫ. Ҫӗнӗ тӗпчевсем ирттерни ял хуҫалӑхӗнчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне тишкерме, ҫак тытӑм тухӑҫлӑхне ӳстерме май парӗ. Планпа килӗшӳллӗн манӑн пӗр кунра, пӗр суткара 20 хозяйство таран ҫитмелле. Ҫав 20 хозяйствӑран ыйтса пӗлмелле, мӗн ҫитӗнтеретчӗ, мӗн лартса тунӑ, выльӑх-чӗрлӗхӗ. 5 ҫул каялла та ҫӳренӗччӗ эп, но халӗ 5 ҫулти малтанхипе танлаштарсан халь чуть-чуть чаксарах пыратчӗ. Ҫынӗсем те уж пӗчченшерӗн нумайрах пурӑнаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхне те сахалрах усраҫҫӗ. Цифра аталанӑвӗн витӗмӗ ҫыравра та палӑрать. Халӗ специалистсен ӗҫне планшетсем ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗсемпе фермерсем те кирлӗ кӑтартусене хӑйсем тӗллӗнех электронлӑ майпа пама пултараҫҫӗ. Микроҫырав ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Ҫак ыйтӑва республика кӑларӑм хыҫҫӑн Чӑвашстат ӗҫченӗпе Наталья Андреевӑпа тӗплӗнрех тишкерӗпӗр. Пӗлӳ паракан ҫуртсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 410 шкулта ачасем пӗлӳ илӗҫ. Хальлӗхе 121 шкул вӗренекенӗсене йышӑнма хатӗр. Тӗплӗ юсав ирттерни, вӗренӳ тытӑмне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерни, ӑшӑ тытӑмӗ юсавлӑ пулни тата ытти те. Ача сачӗ хатӗррине ятарлӑ комисси пур енчен те тӗрӗслет. Кашни ҫул эпир педагогсемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ача садикне йышӑнма хатӗрлетпӗр. Участокра та, ушкӑнра та хӑтлӑх тӑватпӑр. Вӗренӳ майлашӑвне тата вӑйӑ хатӗрӗсене тӗплӗн хатӗрлетпӗр. Ирина Иванова ача садӗнче уҫӑлнӑранпах ӗҫлет. Шӑпӑрлансене аталантарма кунта пӗтӗм условисем пур. Сӑмахран, тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем, акӑлчан чӗлхине тӗплӗн вӗренекенсем тата ытти те. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ишме е йога кружокӗсене ҫӳреме май пур. Унта 300 ытла ача ҫӳрет. 200-мӗш ача садӗнче тӗрӗслекен комисси пӗлтерӗшлӗ ҫитменлӗхсем тупса палӑртмарӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн паллисем вырӑнта мар, хӳтӗлев хатӗрӗсем ҫитмеҫҫӗ. Асӑрхаттарусене паянах пӗтермеллине каларӗҫ. Пирӗн тата ытти ача-пӑча садикӗсене ҫитсе курмалла, ҫавӑн пекех вӗсене пӑхса тухса ремонт енӗпе те капиталлӑ тата ытти профилактикӑллӑ хӑрушсӑрлӑх енӗпе профилактикӑллӑ мероприятисем ирттерессисене пӑхса тухатпӑр. Пирӗншӗн пӗрремӗш тӗллев вӑл ача-пӑчасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Шупашкар хулинче 53 шкул, 4 ача сачӗ, 2 хушма пӗлӳ паракан учреждени ачасене йышӑнма хатӗр. Ыттисен ку тӗрӗслеве ҫывӑх вӑхӑтра тухмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа талӑкра 78 ҫын чирленӗ. Ҫак хӑрушӑ чире пула вунӑ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем 72-н. Ҫапах та тухтӑрсем чылай чухне юн тытӑмӗ хавшанине, чӗре чирӗсем аталаннине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр хут ҫак амака ҫаклатас мар тесен сывлӑх эмелне яма сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Геннадий Константинов ӗмӗр тӑршшӗ хут ӗҫӗпе ӗҫленӗ. Спортпа яланах тачӑ ҫыхӑнура. Шала кайнӑ чирсем аптӑратман. Пӗлтӗр вара мӑшӑрӗпе пӗрле раштав уйӑхӗнче кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ. Ҫапах та кил хуҫи больницӑна кайиччен хӑйне хӑй интернетри ҫӑлкуҫпа усӑ курса сипленӗ. Чӗри таппи 140 таран ҫӗкленнӗ. Пурпӗрех васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнтерме тивнӗ. Иртнӗ ҫул эпӗ коронавируспа чирлесе ирттертӗм. Ун хыҫҫӑн чӗре чирӗсем пуҫланчӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӑҫал ман каймалла операцине Питера. Вот. Унта кайиччен маларах ӗнтӗ коронавирусран прививка тума шутларӑм. Прививка туни лайӑх. Эп хама хам сыхлас теп, урӑх чирлес мар теп. Виҫӗ тапхӑрпа сипленме тивет унӑн халӗ. Кӗҫех Питӗрти больницӑна операцие выртмалла. Ҫавӑнпа та «Спутник-V» сыхлӑх эмелне шала ярас ыйтӑва вӑл ҫирӗппӗн хӑйӗн валли татса пачӗ. Кӗркунне 2020 ҫулта Геннадий Николаевич Константинов ковид чирӗпе питӗ хытӑ чирлесе осложнени илнӗ чӗре ҫине. Чӗре тӗрӗс мар ӗҫлеме тытӑннӑ. Часто в 30%, как правило. Кӑшӑллӑ вирус час-часах чӗрене йывӑрлӑх парать. Ку кӑтарту 30% таран ҫитрӗ. Кӑшӑллӑ вирус чӑтса ирттернӗ ҫынсен вӑраха кайнӑ шалти чирсем те вӑй илме пуҫлаҫҫӗ. Уйрӑмах чӗрепе юн тытӑмӗн чирӗсем ҫынна вӑйран яраҫҫӗ, чӗре ӗҫӗн ритмӗ пӑсӑлать. Геннадий Константинова тухтӑрсем панӑ канашсене шута илме тата Питӗре кайма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Сыхлӑх эмелне ятӑм, хама лайӑх туятӑп тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Николай Скворцов. Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа авӑнӑн 5-мӗшӗччен Токиора 16-мӗш Паралимп вӑййисем иртеҫҫӗ. Раҫҫей ушкӑнне пурӗ 241 спортсмен кӗнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Чӑваш Енрен. Ӑмӑртуҫӑсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. 2012 ҫулта Лондонри Паралимп вӑйӑсене хутшӑннӑ чупуҫӑ Елена Иванова, тӑршшӗне сикекен Сергей Бирюков, парабадминтонист Татьяна Гурьева, марафонҫӑсем Сергей Ивановпа Денис Гаврилов. Вӗсем пурте тепӗр икӗ эрнерен Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне Паралимп вӑйӑсенче хӳтӗлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спортсменсене ӑнӑҫу суннӑ май Паралимп вӑйӑсене хутшӑнни хӑй пысӑк ҫитӗнӳ. Ӑмӑртусем вӗҫленсен куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫӑпӑр терӗ. Чӑваш спортсменӗсем хамӑртан мӗн килнине йӑлтах тӑвӑпӑр тесе палӑртрӗҫ. Сан Раҫҫей мӗн ҫинчен? Кашни ҫыннӑн тӑван ҫӗршывпа хӑйӗн асаилӗвӗсем. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче асӑннӑ конкурс ҫӗнтерӳҫисен куравӗ уҫӑлчӗ. Куравра 18 картина. Вӗсене пин ӗҫрен суйласа илнӗ. Картинӑсене ӗҫ ҫыннине халалланӑ. Вӗсем тӑван ҫӗршыва юратма, ӗҫе парӑннисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Картинӑсенче пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене сӑнланӑ. Сӑмахран, Крым кӗперне ҫӗклени. Раҫҫей аталанӑвне ку пулӑм пысӑк витӗм кӳнӗ. Кураври кашни картинӑра аваллӑх. Ку курава паллакансене нумайӑшне чӗнтӗм. Ӗҫсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн яланах сӳтсе яватпӑр. Курав мӗн пачӗ-ха пире, мӗнле шухӑшсем ҫуратрӗ? Ҫыннӑн ҫын патне ҫаврӑнмалла, ҫут ҫанталӑк ҫине тимлӗрех пӑхмалла. Ҫакна кӑтартма тӑрӑшнӑ та куравра. Я в этот музей постоянно хожу. Ку музее эп час-час килетӗп, паян та эпӗ кунта. Интереслӗ ӗҫсем, кашнин умӗнче тӑрса тӗпчес килет. Картинӑсенче чӗрлӗх курӑнать. Кӗперӗ те, шывӗ те, тӑман та чӑн-чӑн пек. Шухӑшламалӑх пур. Искусствӑна кӑмӑллакансен, тӑван ҫӗршыва юратакансен куравпа авӑн уйӑхӗн 5-мӗшӗччен паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Лисицын. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп, аса илтеретӗп. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра микроҫырав ҫинчен калаҫӑпӑр.